Hola niños y niñas, hoy les voy a leer una historia que titula Ronquidos. Texto de Michelle Rosen, ilustración de Jonathan Langley, grupo editorial Norma. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que Ronquido, el gato, se despertó. Vaca se despertó. Oveja se despertó. Cerdita se despertó. Y todos los cerditos también. Ronquido era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. Ronquido, ¿qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Ya sé, dijo vaca. Y vaca se acercó a perro y ¡achú!, estornudó en la oreja de perro. Ronquido, ya sé, dijo oveja. Y oveja se acercó a perro y ¡bum!, gritó en la oreja de perro. Ronquido. Ya sé, dijo gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podamos dormir otra vez. Entonces, gato hizo miau, ronquido, y vaca hizo mu, ronquido, y oveja hizo be, ronquido, y cerdita hizo oín, y todos los cerditos hicieron oín, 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 oín. Ronquido. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡Cocorocó! Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero gato y vaca y oveja y cerdita y todos los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Ronquido, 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 ronquido. Fin. Esta historia ha terminado.
Nos vemos en una próxima, mis niños. Adiós.